Zikir hoçé ham hoçé, óde kolbor mazé. Kiyólla sinat horar lagi sinat asé, kolb sinar bútore. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ó Allah, jinnator cóitanottú yó tuñí añáre basailo, insanor cóitanottú yó tuñí añáre basailo. Tóile raitbór raitiya foijjó de óile, dinbór dinot foijjó de óile, Allaye tuáñre basai loi fare. Rosul sallallahu alaihi wasallam sura iín faiyóre beci gonimot faiyé. Fori zaito, jinnat ar foóñsi no fare. Bal, Hozorot Hasan ar Husainore, hajinna binna Rosul sallallahu alaihi wasallame e sura iín foriyóre zari dito. Kiyólla gura gura de kille tala. Fori zari dito, jinnat foóñsi no fare fán, cóitan foóñsi no fare fán, hono aziyot foóñsi no fare fán, hono giyé kessú musibotor mazé félai no fare fán, zari dito. Yar agottú zari dito de, وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Ó Allah, añí tuáñttu fana sai, tuñí añáre cóitanor hamzat, cóitanor boiyarottu, cóitanor aziyottú tuñí añáre basailo. Ya Allah, añí tuáñre loiyaré fana sai, añár kinara eriyanottu añí fana sai. Ó Allah, añár kinare ten añí fan gorí. Tóile hon sual uba tai. Rosul sallallahu alaihi wasallam or zat zera Rosul sallallahu alaihi wasallam gom óiye de. Tui ar moto iín loibar woja ki? Tóile hon ulama ókkole diyan dui dhoilla hotá hoiyé. Hoódde ekkán óiye de, Kuran loiyaré zarile manúic íba gom ó, walakin belkul gom ói no zagói. Kessú asór tái zagói. Ói de fere jadu goijjé, muúntu zaiyóre mamala amotó lari dile amotó lori zagói de mamala. Baz manúcor mamala tákile ziyólot cúrta dikká dikká. Neela wasta óile neeli zagói fare. Ó cóitan ne amotó buzái dile amotó tái neeli zagói de. Tóile ehón Kuran loiyaré zari dile gom óiye manúic íba. Walakin cóitan ne amotó musori dile amotó musori zagói. Ilen zeçé niki fúñc maijjé, zeçé niki zaijjé, zeçé niki gira maijjé, yián loiyaré zail gorí félaile tói bade belkul fúrai giyé de. Ennóle belkul no fúra. Dolil ki? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame faida sára ham no gorér, hannazun faltu ham ekkán no gorér. Zodi hono faida no táito, gira kúlar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame gira no kúlto. Ar hozun ulamaye hoóde no, Rosul sallallahu alaihi wasallame kúli deháiye de maincóre, endilla ekkán ham óiye buli hoi deháiye de. Walakin Kuran loiyaré gom óiye. Tóile lakin aksar ulama ókkole hoi zadde, hámaha gira kúli féla forer. Tóile baz zar oinno ókkole yó hoódde yián, yián bála holla, wallahu alam. Tóile yar bade ehón Hozorot Musa alaihis salamor hálot só. Musa alaihis salam yó de gujjal ói giyóre de asé hái félaiye. Etolla buli, jadur mazé Musa alaihis salamor ayat ín de asé beci kawi, jadu to fuar to. Toban hono ekka maincóre fuar falai di, tara zodi dekó de óile, sinó de óile, tar uzur faní, au gusolor faní loi, baade gusol goijjó. Tóile ítar fuar tar uore zaibo, au fúrai zaibo. Lakin no sinó de óile, Kuran loiyaré zari faro, jadu no sinó de óile, Kuran loiyaré zari faro. Au Rosul sallallahu alaihi wasallame dahái diye dahá, háñtto boroi fata, boroi gasór fata loi, fattór loi baijjaiyóre dufiyaré, tóile hín Kuranor ayat ziín niki foitto hín foriyaré, hín diyaré, hín loiyaré beci fanir mazé di, faní kessú hon, baade ar kessú loi gusol goró. Tóile hon ayat bout asé. Lakin niyot gorá foribó de ki zarinnattú? Kiyór niyot? Añí ín loiyaré zaridde manúic íbar faida lla. Jinnat asé tóile bair ói zagói. Tóile والصافات صفا, ilen 10 ayat. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا, ilen nihayat sura. Kiyólla uggwá maincóre Rosul sallallahu alaihi wasallam zaki. Tóile zodi jinnat asé de óile beci hótara de óile, ulta masé de óile, dai dai sá de óile, إنه على رجعه لقادر, karamot Allah tabaraka wa taala iliyani. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Ite kafir uzur dibo, tuñí mone fúniba. Lakin tuñí dóro dóro aró mosibot beci. يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.